Ech begréissen iech bei engem neiem Stream. Jo, mir maachen dat neit Set hei op. Dir hutt scho e puer Videoe gesinn vun engem Set, wat Scalperen grüßen lässt. Mir hunn hei eng Binder Collection vu Prismatic Evolution. Een, eng Këscht am Land, mengt ech gesäit een se net. Mir hunn se och éierlech gesot iwwer Cardmarket bestallt, well et Fear of Missing Out do war fir eise Youtube. Youtube Channel, déi geet aktuell 40 bis 50 Euro, mir hu se och fir 48 Euro deemools kaf gehat, dat heescht ass am Fong aktuell an der Zäit elo wou mer hei schwätzen, dat ass schonn am Februar 25, ass den normale Präis. Ech sinn awer éierlech, ob dat do awer nach eng kann erofgoen, wat de Präis ugeet, ee Pak geet jo ëm déi 8 Euro aktuell, weess ech net. Wat ass dann an där Këscht hei dran? Wa mer dat elo eng Kéier esou ëmdréinen hei, mir mol fir d'éischt. Wéi vill Säite kann een hei opfëllen op Englesch? Et ass hir Pokédex. Si erklären eben den Neueinsteiger am Fong, wat esou ee Binder am Fong ass, dat ee bis up to 378 Kaarte kann dra maachen. An ee Binder hu mer da mat 9 Pocket Pages, 21 Säiten an ebe 5 Päck, déi déi meescht Leit méi interesséieren. Dir wäert iech froen, Wisou huet deen Ben oder alias Bennykeller scho rëm elo ee Binder? Bah, soen ech zou, ech ginn et zou, et si erëm 6 bis 8 Binderen insgesamt voll an ech brauch erëm een neie fir dëst Joer fir déi nei Sets opzemaachen. Ja, ja, et ass eppes Schlëmmes op Cardmarket an op Events heiansdo Saachen ze kafen an ja, dir kënnt iech et denken, ech hu jo TL Pokémon-Spiller ënner Kontrakt geholl, déi mussen och heiansdo drënner leiden, dat se op den Eventer kucke ginn am Ausland a mat Saache matbréngen an dat ass och net wéineg, soen ech emol am Geck. Also dir wësst dann de geheimen Trick vu mir, wisou ech Spiller Geholl hunn. Sëtzt grad een nieft mer, deen probéiert sech hei d'Laachen ze verkneifen. Jo, ech man déi Këscht ganz professionell op. Dir gesitt och do erëm, déi ass derfir geduecht fir se esou opzemaachen. Wann een do erëm den Scotch hei gesäit. Naja, weess, dir kennt mech, déi Këschten halen ech net. Dir hutt jo gesinn, ëm wat an där Këscht hei geet. Dass eben esou se steet. Hei mol einfach en schéine Plastik, dat kann d'Company nach ëmmer gutt. Muss elo kucken dat do iergendwéi opzekréien. Dat geet awer iergendswéis. Kucke mer dat ganz professionell, wou mer grouss Hänn hunn. Bal hätt geklappt, hätt mer 4, 5 Päck matenee krut, wat mech elo iwwerrascht. Kucke lo nach eng Kéier, et ass emol keng Codekaart dobäi fir déi Binder-Kollektioun. Kann ech elo mol net soen, ob dat normal ass oder net. Vum Gefill här hätt ech awer elo gesot, hätt et eng kënne maachen. An da gesi mer hei de Binder. Qualitéitméisseg, mir bezuele 50 Euro fir déi Déngen. Muss awer och soen, d'Päck kascht scho bis 8 Euro. Sou dat ech vum Gefill hier géif soen, sou Binder 8 bis 10 Euro vläit, kéint ee soen, ok. A wann ee méi wëll investéieren, geet ee scho bis 20 bis 30 Euro. Also vun der Qualitéit hier Méi wéi ok, wann ech och lo eng Kéier en Test maachen. Dir gesitt et, et geet net direkt futti, et hält awer eppes aus fir normal Kaarten dran ze maachen. Do gëtt dann de Binder fir 2025 fir mech perséinlech, soen ech emol esou, wat ech ebe gutt fannen. Dir gesitt et elo hei nach eng Kéier, se maachen awer eppes am Ufank emol Schutz virdrunner, fir dat een hei déi dote Säit net sech zerkraazt, mee wann der vill benotzt, dir wäert en eben e bësse krazen. Mee dat Wichtegst eben ass, Kaarte sinn geschützt. Esou, fir mech ass bësse speziell, verschidde Leit hu scho Prismatic Evolution opgemaach. Ech maachen dat elo déi éischt Kéier. Ech kucken eng Kéier, wat mer vun Artworks hunn. Mir hunn zweemol deen doten. Bëssen Ofwiesslung awer nach, mee ech mengen am Ganzen sinn et der 5, sinn et der 4, ech weess et elo mol net auswenneg. Dat geet bei 5 Päck dann iergendwéi net op. Ech géif mol soen, mir maachen dann vun den Duebelen hei op mat dem Aquana Flamara Blitzer, also Generatioun 1. Fänke mer einfach un. Ech schon hat Planet och ugefaang hunn. Déi jo vill Leit bei TL oder och déi heiansdo spille kommen, déi hunn mol keng 25 Joer. Da kritt der mol eng Quotekaart fir fir d'éischt wann ech gelift. Wenn eng Kéier bëssen an d'Luucht halen, muss och elo eng Kéier vläit kucken. De Binder ass grouss, d'Kaarten awer nëmmer kleng. Et misst nëmmer eng Kaart sinn dofir an da leeë mer mol hei lass mat enger Basic Energy, Black Belts Training, Fernrotom, dräi verschidden Decker mëttlerweil. Slowpoke, Hippopotas, Seaking, Regigigas, Ciphermaniac's Codebreaking, Sylveon am normalen Artwork an eng Kéier en Exeggcute. Et sinn awer och méi Kaarten, mengen ech kënnt elo gesou nach eng. Déi nächst Kaart ass dann een Blood Moon Ursaluna, deen mengen ech vun Shrouded Fable e Reprint misst sinn, wéi ech dat elo nëmme erausfonnt hunn. Jo, ech hat viru kuerzem eng Kéier um Reservoir een 6er Display mer gegönnt. Sou, mir bleiwen der Generatioun. Hei géif ech soen, der Gen 1, mir maachen se alleguerten. Also do packméisseg war do lo Sylvian dobäi, natierlech och, ech kucken eng Kéier, nee, et war keen Pokéball dobäi, dat ass jo och an deem Set méi spezial. Déi Meisterballkaarte kënnen eng Kéier op Cardmarket kucken. Ech hoffen, se si bësse erofgaangen mëttlerweil, mat sou gesäis, datt d'Leit do 300 Euro fir eng, oder 100 Euro scho fir eng normal Reverse-Kaart ausginn. Ech mengen, mir sinn eis eens, aktuell stëmmt eppes net an der Pokémon Company. Bon, soen ech, an da kréien ech als Dank fir sou eng Ausso dann eng Holo Black Basic Energy Kaart vum Blat, Typ Blat, Cottini. Professor Sweetshirt, kann ech eng Kéier kuerz erwähnen, bon, et wäert meng Déi Leit déi d'Video virdru gemeet hunn, déi wëssen, mir waren e bëssen ofgewiesselt mëttlerweil, mee deen huet an dësem Set, ech meng vun all Generatioun huet deen eng Kéier en aneren Artwork. Sou kriss de Set dann och gefëllt mat 131 Kaarten. D'Company weess wat se maachen. Do war Litleo nach dobäi, Drakloak, Carmine aus dem, jo lescht Joer hunn ech mat iech nach hei Generatioun 9 gespillt gehat am Let's Play. Great Tusk. Professor Sada Vitility, Regigigas am Reverse, Technoradar am Reverse an eng Kéier een Okidoki. Och e Reprint, Mister Emmer, Shrouded Fable, Fable Nébuleuse op Franséisch sinn. Sou, mir kucken dann eng Kéier elo hei. Ech géif awer soen, mir maachen de Generatiounen no hei virun. Nämlech mir sinn an der Generatioun 2 mat engem Nachtara an engem Cyana. Et gi jo Leit, déi hunn déi scho gezunn an der Tell-Community. Et ginn och Leit, déi zéien net. Maachen awer hei erëm Päck op, wéi se gesinn, an se blechen en einfach dann erëm. Mee se maache Päck op a maachen am Fong duebel Damage fir sech selwer. Mee jo, Dir kennt mech, deem ass net ze hëllefen. Sou, déi nächst Code kann eng Kéier e bësse méi an d'Luucht erëm halen, dat der et kënnt ascannen. Ech weess net, wéi der de Video kuckt, sief et iwwer Handy, sief et, hunn ech hei scho erëm gespoilert, eng Basic Energy als éischt. Mir hunn virdrun ugeschwat, Professor Sweetchurch mat engem anere Männchen drop, ech weess net wien dat do ass. Ech kann iech mol net soen, wien do wäert. Ah, et steet Professor Elm steet op der Säit. Wien hat mer virdrunner? Mer sichen hei e bëssen, mir maachen dat ganz professionell. Wou ass den Professor elo hin? Ah, dee wëll net. Ah jo, dat war de Professor Sycamore. Sycamore, dat si Generatiounen, déi hunn ech net gespillt. Kënnt der mer an d'Kommentarer schreiwen, wéi eng Generatioun dat do soll sinn. Mir waren eng Dark Hall, dat ass och e Reprint, also d'hei ass och e Set fir mat mat vill Reprints. Am Fong d'Eevees sinn déi nei Kaarten, wann ech lo mol géif sou behaapten. Den Dreepy kenne mer och schonn aus anere Sets, Scream Tail, Janine, Secret Art, Regigigas erëm ass och eng uncommon Kaart, Maximum Belter mol den éischten Hit an hannendrun nach eng Kéier een Executor an dann zu gudder Lescht een Roaring Moon. Jo, ech ka mech drun erënneren, de gudde Luc huet dee lo rezent kaf gehat, well sech en Deck do wollt maachen. Mee hei hu mer da lo mol den éischten Pokémon Tool, nennen een dat mëttlerweil, Maximum Belt. Fir vill Leit ass dat wichteg, déi brauchen se heiansdo, wa se ebe wëllen een, se däerfen déi eemol am Deck spillen a wann ech dat hei lo kucken, 50 mol méi Damage maachen. Wann eben de Géigner en aktiivt Pokémon EX um Feld huet, dat kann grad bei dem hei Set wichteg sinn. Sou, déi nächst zweetleschte Pak hei, Dir mierkt, hitsméisseg hu mer nach net vill, hunn ech mer och net erwaart. Wann ee just 5 Päck opmécht, ass dat bësse fir mech normal, dat elo emol aktuell nach näischt dobäi war. Déi nächst Codekaart maache mer dann direkt. Si mer dobäi? Jop. Misst kloer genuch sinn. Ech wäert och eng Kéier an Zukunft an eng besser Kamera investéieren, soen ech. An da seet erëm d'Company, ma ja, da kriss de mol eng Reverse Holo Basic Energy vum Typ Stahl. Ech sinn éierlech, kucke mer déi vläit och all an engem Artwork eng Kéier ze sammelen. De Furfrou, wie Pokémon Go spillt, kann dat, kann deen Hond net méi gesinn, well all Breakthrough, wann een eng Woch spillt mat Feldforschung, sinn ëmmer dobäi. Larvitar, Bunnelby, Ouschtere kënnt jo och geschwë rëm. Do war Professor Rowan, dee kenne mer nach, hei Professor Sweetshirt erëm dobäi, Bronzong, de Luc géif elo soen, dat wären d'Glacke erëm, Technoradar, Dipplin, nei dobäi aus der Generatioun, mir hunn hei emol en Applin, an do gesi mer et da mol wéinstens eng Kéier am Reverse, mee wann ech elo kucken, dat ass normale Reverse mam, mam Pokéball drop, an et geet nach eng Kéier virun, a mir hunn eng Jolteon am Reverse an eng Kéier Roaring Moon. Anscheinend wëll mer erëm d'Company soen, wanns dem Luc schonn 4 Kaarten kaf hues, gi mir der och nach eng Kéier zwou Kaarte rëm zréck. Ech hat och eng am Schaf an jo, da mëss de och e Roaring Moon Deck anscheinend. Ok, merci Company, ass ganz gentil vun iech. Eieieiei, leschte Pak. Dës kann mat engem Artwork vläit, jo Erik, deen geet un dech dee Pak. Wann de Celion drop ass, kann et jo nëmme gutt sinn. Kann eng Kéier iech recommandéieren, ech menge wann dee Video hei erauskënnt, misst et schonn de Fall gewiescht sinn. De gudden Erik huet anscheinend e Sponsor gehat, dee gesot huet, Chrëschtdag, Ouschteren, Neijoschdag an Silvester kënnt op een Dag. Hei ass déi lescht Codekaart fir iech. Deen huet 10 ETBen zréck heem geschéckt krut vun deem Set. Kënnt iech eng Kéier erakucke ginn. Hei ass elo eng normal Kaart gewiescht vum Typ Unleash Duskull. Wat deen do gezunn huet op sengem Kuroi Youtube Channel. Dreepy, Miltank, Dipplin, Glass Trumpet gesäit een och ëmmer méi an den Sets. Heaton mol eng Kéier eng nei Kaart déi ech gezunn. Ja dat hei soll ech, ja Knospi. Trolli Knospi nennen ech mëttlerweil, well wann dat, ech weisen eng Kéier e bësse méi an d'Luucht, déi Attack ass einfach, du muss keng Energy drop leeën an all Kéiers wann s de asetz, nächsten Zuch kann der Géigner keng Energy Kaart spillen, also Trainerkaart besser gesot. Archaluder oder Itemkaarte besser gesot, meng ech sou wat. An eng Kéier Flareon am Holo. Hu mer jo wéinst awer nach e puer Eevees hei gezunn. Zwar net déi, déi mer wollten hunn, mee dir kennt mech, jo, wann et geet fir gutt Kaarten ze zéien, froen ech meeschtens aner Leit an TL. Ech denken awer mat 5 Päck, mat, jo, kann awer soen 5 Hits, ëm éierlech ze sinn, dat do ass eben de wichtegen Hit fir wann ee wëll eng Kéier competitive spille fir d'Leit wéi si dat sech op Lëtzebuerg ze sacken. Ähm, wieso hunn ech mer déi dat Set hei kaf gehat? Ech brauch en neie Binder. Niwoli ass knuffeg. An äh, 378 hat stung op der Këscht Kaarten oder 3, soe mer einfach 83 Kaarten. Dir kennt mech, dat kréien ech hin ze kafen, ze sammelen an ze tauschen. Dat war et, ech soen iech grousse Merci fir d'Nokucken. Ech menge vum Gefill hier war et déi lescht, éischten a lescht Kéier wou ech dat hei opgemaach hunn, dat Set. Ech iwwerginn de Projet erëm un aner Leit, déi gutt Kaarten zéien. Ech hoffen de Video huet och kee gekuckt, soe ech emol am Geck, wëll wann der meng Stëmm am Ufank héieren hutt, kënnt der ausmaachen, deen do zitt souwisou näischt. Hei war de Beweis. Bis dann an ciao ciao a wéi géifen déi elo soen, loosst e Like do.